skipta skoðanum mínir einhverjum mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt á mörgum til að gera beðinguna betri stað. Sara María, eða Forynja, þú veit í sálfræðinámi, í sálmeðferðafræðum áhersla hugvíkjandi efni, eða ekki réttu mér, og því næstu náttúrulega jókakennari á markþjálfi og alls konar. Velkomin 24/7. Takk fyrir. Búið að vera erfið fæðingja okkur að hittast, alls konar COVID vandræða, en hér eru við og ég búin að vera mjög spenntur að fá þig. Takk. Þannig að mér langar bara á þess að staldra við að dýja mig bara beint í þetta, hérna, botnaði þetta, hugvíkandi efni eru? Leiðin að frelsinu. Ok. Þetta var fyrsta sem kom. Ok. Já. Og hvers konar frelsi það frelsi? Frelsi frá sko fangilsi hugans. Já. Flest eru við í samfélaginn í dag föst í þessu fangilsi. Og þau hjálpa okkur hinga. Að hjartanu. Já. Erum við að tala að flestir sem við fastir í þá egóinu og fortíðinu og framtíðinu og þetta hjálpa okkur svolítið að... Já, bara að finnast, eiga að vera eitthvað. Og já, bara í alls konar öllu sem að fylgir því að vera fastur í haustnum. Já. Og hvað hérna, og hvað er þetta? Fyrir einhvern sem bara veit ekkert hvað hugvíkandi efni eru, hvað erum við að tala Hugvíkandi efni eru svona bæði, það eru þessi efni sem að við þekkjum sem ofskynina sveppir. Virka efni í þeim er sílósýbin sem að hérna virkar á taugakerfið og gefur mikinn slaka inn í taugakerfið. Svo það ayahuasca sem svona te frá Amazon skóginum sem hérna drykkið. Það peyote kaktus frá Kólumbíu, nei frá Mexíkó. Og svo það LSD, MDMA sem við þekkjum sem ecstasy. Það reyndar ekki alveg hugvíkandi en það í þessum heilunarflokki. Þannig að þetta eru efni sem að gera alls konar en þau hjálpa okkur að sleppa tökunum og fara svona beyond consciousness þess fara handan hugans og ég segi ofta ferðalagið þar byrjar þar sem að ímyndunaraflið endar núna þannig þú ert með ímyndunarafl og þannig bara visslánt af því að það bara þannig hinum megin við það byrjar ferðalagið þannig þú getur ekki ímyndaðar það af því að þú hefur aldrei upplifað það Já. Þess vegna finnst fólki svo erfitt að sem segja frá til þessi einhverju trippi og okkur svo leiðis. Já, af því að yfirleitt það óútskýranlegt, af því að orðið ná í rauninni ekki utan þessar reynslur. Já. Þær eru svo stórar, þær eru svo djúpar, þær eru svo, þú veist, það oft talað að, hefst, tilfinningalega eða tilvistalega, eru þær svo, það er bara ekki til mennsk orð sem að lýsa þeim, þær eru svo stórar. Þannig eiginlega. Og hvað hérna... Alltaf mikið búir umræðinu sem með sílósýbin og búir að rannsakaða í John Hopkins og notaði þetta að rannsakaði í meðfyrunum við kvíða og áföllum og fíkn og fleira og gefi mjög góðar raunir allavega þó að það séu vissi leiti á frum stígum raunir rannsóknunar, það ekki? Já, þú veist, svona. Komin eitthvað á leið. Já, myndu segja það. En hérna, hverjir eru ávinningarnir við þetta? Sko, hvernig? Er það bara að þú kemst í einhverja önnur svið í heilum sem ná að láta þið prósessa betur, mynda þurr sér tengsl við? Já, sko, mest skemmtilegt er með þetta lýsa sér alltaf á svona mjög einfaldan hátt. Já. Og svo getur fólk farið að googla bara. Ok. Þannig að það sem að gerist í heilanum þegar þú ferði í svona hugvíkandi ástand, það verður í rauninu bara ofur ástand. Og hérna og núna var ég á læknaráðstefnu út í Sviss, svona sækadalega læknaráðstefnu og þar eru bara svona útskýringa fyrir þessu öllu. Þannig að hérna fyrir þá sem maður svona býtu, þetta hljómar hvað skringilega, þá geti ég sendt ykkur, gefið þér link á alla fyrirlestrana. En veist, eins og heilin oft bara svona eins og superhighway sem bara fullur á bílum og bara kemst ekkert áfram. En í svona hugvíkandi ástandi þá eins og að það opnist allt hérna, allir bílarnir fara af highwayinu þannig að verður algjört ofurástand þannig að þú getur unnið úr öllu sem óunnið innra með þér og það svo margt sem óunnið innra með okkur meðvitað en aðalega ómeðvitað og þá fyrir sér vinstla í gang og það byrjar að tengjast allt og það oft talað að svona meðferð sé á við 10-15 ára sálfræðmeðferð og það bara reynsla manneskjunar Ég heyrði eitt segja, vá, ég í alvörunni komin með doktorsprófi heimspeki, eftir sitt ferðalag. Þannig að
já. Ég man að Óli Stef sagði bara heimspekideildin verið lögur niður bara. Já, það er alveg svona þannig sko. Þannig að þetta er Já. Þetta er áhugavert. Þetta er áhugavert og stórkostlegt. Mm. Ég segi að ég óska engum að deyja án þess að upplifa það sem maður upplifar í svona ferðalagi. Mm. Og samanskapi þá segi ég líka ef þetta kallar ekki á þig þá skaltu þið láta vera. Mm-hmm. Þetta er stórt og hérna, þetta er svo stór opnun. Þetta er svona, þetta getur svona sjattir að brotið raunveruleika þinn. Þannig allt sem hélst að væri raunverulegt núna, það einhvern veginn illusion. Mm-hmm. Þannig að þetta hristir svolítið stoðinnar undan okkur. Mm-hmm. Og fólk breytir oft bara lífi sinu eftir þetta. Þetta eins og það talaði að hérna, ef að þú gefur ekki tíma fyrir líkamaði núna, þá mun hann, hvað er svona kvót, svona, if you don't give your body time now, it will take eitthvað svona, hugsaðu ekki heilsun á líkamann mm-hmm. og þetta svona sama hérna, oft þurfum við að lenda í ykkur slæmi til þess að vakna fólk mm-hmm. svona, það fær krabbamein, fær eitthvað sjúkdóm, það gerist eitthvað já, heyrðu byttu, ok, ég þarf að breyta ykkur í liðu mínu, mm-hmm. þetta svona þannig fólk svona, það fattar svona í þessu ferðalagi það fær að sjá sjálfan sig, þetta pínu svo speglasalu lífsins, já. Ég sé að þannig þetta svona speglasalu lífsins þú ert svona nakin í einhverju speglu labyrint og ert bara, já, ok, byrju hérna ég er að koma frá þessu stað hvað ætla ég að gera með mig mm-hmm. þannig að þetta rosa djúp svona, og getur verið hörð og erfi sjálfskoðun mm-hmm. en ef þú vinnur vel með það þá hérna þá myndu aldrei sér eftir Nei, hann alltaf sem skiptir máli, hann alltaf vinna hann eftir á jafnvel fyrir. Og... Mestu máli. Já. Og það talaði að það skiptir bara mestu miklu meira máli enn ferðalagi sjálft. Já. Hvernig ferði inn í þetta? Þetta ekki töfralaust. Þó að sannlega geti svona sprengt einhverjar stíflu sem eru búin að vera fastar hjá þér og þú sér hluti sem þú er aldrei séð á þér. Þá hvernig ferði inn í þetta? Með hvaða ásetning? Og hvað ætlar að gera þegar þú kemur út? Hvað ætlar að gera með það sem þú fékkst? Mm-hmm. Þú þarft að vinna með sjálfum að þig og þú veist, þú þarft að gera eitthvað breytingar. Hvað ætlar að, hérna, hver ætlar að fara að breyta? Mm-hmm. Veist, hvernig ætlar að taka ábyrgð? Já, ábyrgðin, kannski fylgir hana sem þarf að. Já. En hérna, þú talar um áðan, þetta væri eins og 10-15 ára sálfræðið með fyrir. Ég hef líka heyrt sko, hvernig getur maður ekki komið staðið bara með því að huglega? Og það einmitt sama svarið, kannski tekur myndi fyrir að komast í einhvers konar líkingu við þetta. Það þyrfti bara að huglega í 20 ár eða Já. Bara... Eða þú veist, ég kannski ekki að segja þessi alveg eins og trippið, en þú veist, að upplifa eitthvað í sambarlegt við þá ávinninga. Já, en sko, hérna, þegar þú, ef þú, þú veist, ég sé þetta svona, við erum öll á leiðinu á eitt stað, upp á toppa okkur fjalli, þú veist, að leiðinu hann hamminginni eða hinu fullkomna lífi eða eitthvað, eða hvað sem það að finna eitthvað. Mm. Og öll þessi efni, þau eru bara mismunandi faratæki, og líka hugleiðsla og líka allt þetta, þetta er mismunandi faratæki á sama staðin. Nema mm. þessi efni eru bara, þú veist, bara svona sportbíl, svona hraðlest, mm-hmm. þú veist, og það þýðir ekki að þú sért að bypassa neitt. En til dæmis fyrir marga sem að ná ekki hugleiða, get ekki hugleitt, eftir svona ferðalag, þá bara getur bara dottið í hugleiðsla ástand, bara, mm. bara keyra. Þú veist, þetta skiptir svo miklu. Og þetta hjálpa þær kannski þá að sjá eitthvað sem þú sérði ekki. Já. Og hún er að sjá það með öðru í augum þannig að hún er að vinna eitthvað þannig úr því að hjálpa þær í framtíðin eða þú axlar ábyrgð. Já, sko, ég myndi, sko, mín upplifun eins og sílósýbin. Ef að það er hægt að setja eitthvað útskýringu hvað það í pilluformi, þá er það þakklæti. Ok. Þannig að meira þakklæti sem hefur í lífiðinu, þá betri lífið. Já. Veist, ég fór einu sinni til hérna Mexiko var 10 daga upp í fjöllum og sem var engi klósett, ekki neitt, ekkit vatn og eitthvað og eftir að ég kom heim að geta ítt á takkan og sturta niður, þetta er ennþá ég bara svona, wow, þau líka luxus mm-hmm. Þeirst, og bara hafa þetta þakklæti að vera alla daga bara, er þetta grínast með allt þetta fría, hreina vatn sem við höfum, mm-hmm. Þeirst, þetta er svo ekki gefið Mm-hmm. Þannig að fá þvist, að sannarlega djúft þakklæti inn í kerfið þitt, það breytir öllu og það er það sem að ég myndi segja að sílósýpun gera svolítið mm-hmm. fólk bara svona vá, ég vissi ekki hvað ég hefði það, þvist, það bara, ég fatta ekki hvað hefði það gott einu sem skipti máli, fjölskylda mín, bönni mín ég held að væri eitthvað annað mm-hmm. til dæmis svona Já.
lætur okkur svona taka eftir því sem við vanist kannski sem á að vera verkefni okkar rauninni. Já. Til þess að það maður alltaf leitandi að einhverju. Já. En þessi nefndi allt í kringum mann. En við erum alltaf að leita, þau þurfum að fara í ferðilega og svo komum við aftur til þess að finna leiðina heim. Mm. Og það alltaf líka bara sagan, þvist, the hero's journey, þvist, já, já. Fara út að leita og þvist, fæta skrýmslið sem eru inn í egoðið, skilur við, mm. og svo endur við alltaf að koma aftur heim, bara, já, ég, við erum bara hérna í jörðinni, vákvað ég það. Það eru sér sín á lífið, það læra eitthvað sér, shiftar, já. Það shiftar sín á lífið, það shiftar líka fólk, það shiftar rosalega mikið þegar fólk hefur lendið í einhverjum áföllum og tróma, mm-hmm. að þú færðið að sjá actually beneficial viewpointið af því. Já, og það, það er að spila. Benefit bara svona betri merking úr því að þú veist, kannski yeah. merkingu sem hjálpa þér já, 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 og það bara er hægt að sjá bara, þú veist, sama hversu slæmt það þá alltaf ef þú getur tekið lærdóminn úr því þú veist, hvað get ég tekið út úr sem hjálpa mér mm-hmm. þú veist, ég sterkari ég, þú veist, reynslunni ríkari mm-hmm. þú veist, að, hérna, eða ég bara ætla ég ekki að sleppa tökum á þessu eða ætla ég að breyta sig gull Mm-hmm. Það svona þetta oft sem að ofbúðslega stórt að sjá og þetta skiptast oft. Mm-hmm. En nú hlustar einhverju segir, hver er, nú, eins og ég var svo sem einu stað einhvern tímann, ég setti öll svona eiturlyf undir sama hattinn. Mm-hmm. Hver er munurinn að þessu og bara öðru eins og kokaini? Já, ég líka þannig. Ég fyrirleita alla sem að notu eiturlyf. Bara gjörsamlega og, mm-hmm. og leita á þetta sem eiturlyf líka. Ég líka. Munurinn á þessu að með eins og til dæmis kókain þá ertu kannski að forðast og eins og með áfengistrykju og ég tek það fram áfengi taugaeitur ég elska að segja það fólk bara en áfengi alltaf taugaeitur mm-hmm. Og sílósýpin og þessi, flest þessar efna örfa neuroplasticity og örfa í leirinu framleiðslu og heila á taugafrumum mm-hmm. þannig að þessi efni rosalega beneficial fyrir taugakerfið mm-hmm. Og áfengi og kókain eins og við vitum, þú ert að forðast sársöka innra með þeir mm-hmm. og það náttúrulega bara svolítið mikið að rannsaknum sem sýna það núna að flestir fíklar eru fíklar eða áfengisjúklingar að því að þeir eru með svo mikil sársöka innra með sér að þeir finna engar leið að forðast hann þannig að þetta svo góð deyfing mm-hmm. þannig að eins og þessir hlutir kókain og áfengi það ertu að forðast þig, en með þessum efnum það þarftu að mæta þér. Mm-hmm. Þannig að það munurinn. Algjörlega og kannski, já, og þetta líka ávinnubind að því ertu að forðast eitthvað líka eins og, og vinnur með þannig viðtaka líka heilunum eins og dópaminu og fleira sem kókain, þannig að þetta eru ekki tali ávinnubind Nei, og það alveg til svona töflur sem að hérna sýna hvað bara kaffi og alls konar já. Er miklu meira ávinnubindandi en hérna sílósýpin alveg bara minnst ávinnubind af öllu já. Þannig að það er hérna það bara hægt að finna það á netinu já. Það trúir þess ekki Nei, en þetta áhugur hvernig maður eins og ég maður flokkaði þetta allt undir sama hattinn sko. Já, og ég skil það ógislega vel þegar ég var svo mikið þar sjálf já. Þannig að það er bara eðlilegt mm-hmm. Og svo er MDMA sem að hérna, ég er sem sagt að læra það er svona, þegar ég sá að það var í náminu þá var ég svona, nei, ég, veist, ég vil bara vinna með það sem náttúrulegt en svo vitum við ekkit hvað náttúrulegt og hvað ekki eins og til dæmis DMT sem að er hérna, DMT er svona virka efni í ayahuasca, það er svona talaði maður sem er DMT í lungunum eða heilanum, það kemur þau í deyjum eða fæðum, það er svona alls konar kenningar DMT var fundið upp í hérna laboratóri, hvað heitir það? Svona rannsóknastofu ég man ekki alveg hvenar en svo kemur það í ljós svona 20-30 ára setna kannski að DMT er bara í okkur og í dýrum og í plöntum og alls konar þannig að við vitum ekkit hvað náttúrulegt og hvað ekki og ég var einmitt í síðustu viku á fyrirlestri eins og til dæmis LSD og MDMA við vitum ekki hvort það sé náttúrulegt eitthvað staðar hvort það finnist í náttúrinu við erum bara ekki búin að finna það og það var mörg dæmi líf sem hafa verið fundin upp í hérna rannsóknastofu hafa verið notuð í lyfjaiðnaðinum og svo kemur í ljós að þau eru til í náttúrinni þannig eins og MDMA sem við þekkjum sem götu dóp eins og hérna það ecstasy, allsæla epilur og svona hreint MDMA í therapy formi það ekkert eitra við það og það að sýna hvað mestan árangur með eins og áfallastreitur öskun, PTSD, kvíða þunglindi mm-hmm. og ég man ekki hvort það sé 67% af fólki sem svarar engri meðferð
eftir 3 MDMA session það algjörlega einkennalaust. Mm. Þannig að MDMA til dæmis, það sem það gerir, það empathogenic, það empathy samkennt. Mm. Það svona samkenndar lif. Þannig að og ég lýsi því svona þannig, við erum með ég setja svona eins og 4 flöskur, það dopamín, serotonín, oxytocin og hvað 4? Hérna Endorfín eða... Endorfín eða ekki, já. Og hérna hjá okkur eru svona tappanir svona reyðgar á þessum flöskum. Mm-hmm. Þannig að þetta ekki að flæða líkamann eins og skildi. Mm-hmm. Og MDMA, það í rauninni, það skrúar bara opna tappana, þannig að það flæðir okkur mm-hmm. og lubricator tappana, þannig að flæðið helst opið eftir MDMA session. Það aðalegi tengslu hóði oxytocin að... Út af því að það svona einhverja samkennina sé. Já. Þannig að það til dæmis ótrúlega spennandi og ég held svona miðað við það sem ég að læra að ég muni vinna mest með MDMA þegar það hérna löglegt. Mm. Að því að það bara að ótrúlegt. Það ótrúlegt hvað það gerir en í réttu sett og setting. Að því að þú getur tekið MDMA á djamminu á barnum og ykkur aðstæðum þar sem að hefst út bara hvað að fokast, mm-hmm. skilur þið en síðan í set og setting þar sem þú ert í algjöru öryggi ró í aðstæðum þar sem þú þorir að opna hjarta þar sem þú ert að fara í eitthvað og þá það hjarta opnandi mm-hmm. að opna hjarta á hátt sem þú hefur aldrei opnað aður mm-hmm. og það svona og það ekki, fólk getur ekki einu sinni ímyndar að það hefur ekki opnast svona Já. Og þá breytist allt þegar hjarta opnast því það stöðin sem á að stjórna allum gjörðunum okkar en mm-hmm. síðan erum við alltaf að stjórna hérðan skilur við hausnum, já já. Þengjulega, já, við erum hingað til búin að tala bara svona frá því sjóna með að fólk fyrir í trip þá mm-hmm. og í áuríki þá með einhverjum fagaðana með sér eða hvernig fólk já. Að gera þetta og hversu Síðan eru náttúrulega mismandi styrkur á það ekki, hversu mörg grömm þú tekur upp og hversu mikið tripp og Jú. Alls konar svona sem að þarf svo svona að, hvað eru örugga aðstæður og hvernig fer fólk í tripp og hvað er óskynsalegt að gera og hvað er skynsalegt að gera? Sko, ég myndi segja, ég svona, náttúrulega því ég núna í mastersnámi í þessu Já. Og þá myndi ég segja, ég myndi vilja hafa þannig að fólk, það kemur í samtöl, þú veist, þá tölum við bara, þú veist, hvað ert að vinna með, hvað með æskuna, þú veist, hvað er að hamla þér, þú veist, og helst í samvinnu við, lækniðin eða sálfræðingiðin, vera hjá þerapista, og það hægt náttúrulega fara í þú veist, fólk að fara í tripp út allt allstaðar og mm-hmm. þú getur farið eitthvað staðar skráðið eitthvað staðar og farið í eitthvað tripp mætt þú veist, og svo ertu bara farin heim bless og mm-hmm. þarna ég myndi segja svona þétt utanumhald og náin tengsl við therapistan skipta aðal máli ja. Þú veist, hennar eins og ef þú ert að fara að koma til mín því meira sem þú tristir mér því meira sem þú þekki mig veist bara, á, ég tristi henni svo vel fyrir mér, því meira getur opnað og því dýpra nærðu inn í kjarnæðina heila sjálfa þig mm-hmm. eins og bara í öllu samböndum veist en að þetta bara sama og sambönd, þú veist og þarna skiptir svo miklu máli að vera í góðu trösti og finnur bara vá, það algjört tröstina, sama hvað gerist sama þó ég kúki og pissi á mig sem reyndir ekki að það bara sama hvað, þá ég öryggur mm-hmm. það allt í lagi það sem skiptir, finnst mér skipta mestumáli. Já, sem svona tengist bara sálfræði meðferðum yfir höfuð að þetta skiptir einnall sem skiptir langmestu máli hvort að meðferðum verið álúsveg líka. Já, og þessi djúp trösttenging, það bara algjört essens, algjörlega. Sambandi bara milli og það gerist ekkert á hans að það sem getist það, sko. Nei, þannig að það, þú veist, og fólk að gera fullt og hérna, fólk að fara í þessum og bústaði og auðvitað fullt af þú veist, fólki sem að gera það bara var æðislegt og frábært og, en oft fólk svona meira að þú veist, eða þegar það að gera það ekki meira, sumir eru bara að fá upplifun vilja prófa eitthvað, wow, hvað sé ég og hérna þú veist, en ég hef lítinn áhuga því Já, nákvæmlega þú veist, ég hef áhuga á að hérna, þú veist, halda utan trám og þú veist, að halda þétt utan fólk sem að er að burðast með einhverja bagga sem að við getum sett frá okkur mm-hmm. en getum ekki, en getum þarna kannski mm-hmm. þannig að
Já, þú eru áhuga að tengja meira við sem við tölum á með ábyrna að vera að vinna áfram með þetta og vinna með fyrir. Já. Hvað hérna, en þú veist, hvað hún gerir á spýtunni, ekki kannski hvað hún gerir á spýtunni heldur, þú veist, hvað ber að varast? Þegar maður hýrta þegar fólk kannski ekki búin að vera í góðu ástandi eða það kannski tilhneigingu til þess að upplega mikinn kvíða, að það sem kannski sníðast í heimi fyrir það að fara svona trip, eða hvernig, hvað segja fræðin í þessu? Sko, það er alveg hérna, sko, maður náttúrulega bara aldrei þeir stökkva, allt sem er svona, þú vilt svona quick fix, já. Það bara varast það, algjörlega. Já, þetta ekki fara að leysa bara það. Nei, þetta ekki fara að leysa neitt og hérna, hvað bara varast? Það bara varast að halda þetta sé quick fix. Það bara varast að halda bara eitthvað eitt trip, lægi eitthvað. Þó að trip getur breytt ofbáslega miklu að þú sjáir alls konar, það skiptir að mestu máli, þú veist, eins og þetta, segjum þú farir í trip í bústað með vinniðinum og það var bara eitthvað crazy upplifun og þú sástu hvað var æskuninni sem var óþægilegt og hérna veist samt ekki alveg hvað það var og hvað ekki og lokar á það eða svo kemur út úr trippinu og þið félagarnir eru bara wow, það var geðvögt og hérna en það er eitthvað hérna eftir þvist, það sem skiptir mestu máli, skilur þau það skiptir svo miklu máli þvist, sveppurinn er þessi efni þau eru alltaf að sýna okkur það sem við þurfum að sjá. Þau eru að sýna okkur sem við þurfum að sjá. Já, þau eru að sýna okkur sem sérð ekki mennskuninni. Og kannski eitthvað sem við höfum líka sásökafyllt að sjá. Sásökafyllt að sjá og forðast. Já. Þess vegna þarf, skiptir svo miklu máli að þú eru að sjá það, þú eru að tala það, hafa eitthvað að tala það og spegla til þess að ná að hreinsa það úr kerfinu þínu. Mm-hmm. Þannig að þú veist, hvað bara varast. Að taka svo of léttilega, segi ég. Já. Þess, þetta er ekki til að leika sig með. Þú veist, ég hef alltaf bara gert þetta mjög svona ceremonial, alltaf bara með eitthvað sem situr yfir mér. Þú veist, ég myndi aldrei bara eitthvað fara í bústa að trepa. Þú veist, ég tekið þessu mjög alvarlega allafana. Og ég ekki að segja að það sé eina leiðin, þú veist, að ég vil ekki við séum á fólk sem gerir það ekki, en við skipta máli að leggja áherslu á það. Þú veist, að gera þetta vel. Já. Af því að hérna, þetta er life-changing yfirleitt. Mm. Og gerir þetta með smá auðmygt líka. Og gerir þetta með auðmygt og hérna auðmygt bara aðall, þú veist. Og hérna og aðgát. Mm-hmm. Og líka þess, þegar við erum með auðmygt og aðgát og virðingu, þá erum við alltaf að fara að komast á meira valuable stað. Mm-hmm. Skilur þau? Algjörlega. Hefur einhvern tímann enn með svona slime trip? Bad trips? Já. Hefur einhvern tímann upplifað það, ef þú hefur bara gott svarir ekki? Og hvað er það Hvernig eru bad trips? Er það þá bara eitthvað, hefst, hvað, ég veit ekki alveg... Alls, sko, já, ég get, sko, fyrir mig persónulega, þá hef ég, sko, ekki upplifað slæmt trip að upplifa mennskunum mína í þessu lífi í dag. Já. En ég hef upplifað, hérna, mjög skrýtna hluti sem að ég myndi kalla svona fyrri líf, hræðilega hluti. Hérna, þú veist, ég hef upplifað bara svona limlestingar og svona það hræðilegt að upplifa þetta en samt fekk ég að sjá eitthvað svona skilning í þessu þvist, og djúpa auðmygt að upplifa eitthvað svona aðstæðir sem að maður auðmygt að upplifa eitthvað svona býtu, hvað er þetta? Mm-hmm. En flest slime trip er þegar þú ert í resistance, þú ert að streitast á móti einhverju sem að þú orðið fyrir áfalli æsku trippi byrjar að þú byrjar að fá okkur óþægilega tilfinningu og þú ert bara streitast á móti, það er bara allt að tala það eru bad trips þegar þú streitast á móti því sem að hérna, á að koma þannig að þú veist leifa bara sama hvað það er bara, taktu mig veist, bara svona að taka yfir þá myndu ná að fljóta gegnum það þannig að bad trips eru líka að því að þau sýna eða hvar þú ert þannig að þú ert í neyslu og þetta er bara nánast bara algjörlega þannig að þú ert í neyslu og ert að taka eitthvað svona og farið eitthvað bad trip vinnið breytist í djöful eða eitthvað þá er það því þú ert í neyslu og neysla er ekki góð og þá er hann að sýna hvar þú ert með sjálfa þig og sérðu eitthvað að púka eða eitthvað skrítið eitthvað svona óþægilegt það er yfirleitt tengt það er bara eiginlega alltaf fólk komið þannig sögur. Mm-hmm. Já, ég fekk hræðilegt trip en ég var náttúrulega í neyslu þá og ég var líka að drekka og þá og þetta og svona mm-hmm. þannig að hann er að sýna þér þetta er bara eins og speglasalur
Já. Og er svolítið tengsl við þess eins og þú veist við eigum að til að forðast tilfinningar og okkar og forðast hugsanir og þá náðar miklu verri, miklu meiri tökum á okkur en þegar við samþykkjum þær og situm með þeim og þá náum við meiri stjórn á þeim. Já, þetta er svona mótsögn í því sko. Þetta er bara alveg þannig. Já. Þetta er bara alveg þannig. Og ég lýsi sem svona eins og það allt fast inn í þér eða svona það sem fast inn í þér fast inn í þér. Mm-hmm. Og hérna tilfinningarnar þínar, þetta eins og lítil þetta eins og krakki sem inn í herbergi, svo kemur hann fram grátandi og bara svona öss farin í herbyggi og loka og hækki fréttanum. Þetta eru tilfinningarnar okkar. Mm-hmm. Þeirst, en ef við tökum þær, leifum barninu að koma og tökum utanum það, eins og tilfinningarnar, að finna þær. Mm-hmm. Þetta eins og rör, svona finna rörið. Mm-hmm. Og í trippunum þá finnur allt ógeðslega mikið. Mm-hmm. Þú finnur sársökan bara í hverri frumu eða kleðina eða þú finnur allt svo djúft. Mm-hmm. Og þá ertu að finna veist, þetta svona fyrir gegnum finnarörið og frelsast út þér. Mm-hmm. Ég sé það þannig. Mm-hmm. Þannig að í trippinu þá fáum við tækifæri, erum við föst með okkur sjálfum og fáum við tækifæri ef við leifum okkur að finna allt brjálaðislega djúft og brjálaðislega mikið, allt sem búir að fast inni þér síðan þú fættist eða eitthvað, hvernig sem það og mm-hmm. finnur það grætur eða hlærið eða hvað sem og síðan eins og það fari veist, svona það sem þú leifir þér að finna það fer mm-hmm. eða svona yfirleitt að þannig mm-hmm. þannig að þetta svona eins og þetta litla barn hana, þeirst, við sendum þau hérna, burtu og hækum í sjónvarpinu ja. Og bara mm-hmm. þannig að já þetta áhugavert, ég heyrt einhvern tímann líka að þetta getur aukið ekki bara sko eftir á, að getur bara aukið sköpunargáfu og fleira. Bara um eitthvað sem var ekki hægt, verður talið var ekki hægt áður. Já. Sem kvist, kannski blessun og getur fyrir suma ekkert verið sérstakt eða hvað. Blessun kannski í mesta fallinu. Sköpunargáfa náttúrulega er lífskrafturinn okkar. Já, já. Og ég tala alltaf hérna, ég veit ekki, þekkir orkustöðarnar. Nei, lístöður, bara mátti alveg að fara yfir það. Sko, rótastöðin, hún hérna neðri, það sérst rauða orkustöðin og það heimili, innkoma, öryggi og mamma, pappa rótin okay. í raunni. Og svo hérna appelsinugula orkustöðin, það kynorkan og það sköpunarkrafturinn og framkvæmdar orkan. Mm-hmm. Þannig sköpunarkrafturinn okkar og framkvæmdar orkan og kynorkan, þetta sama, þetta nákvæmlega sama, mm-hmm. þetta bara hérna mismunandi hlýðar á sama teiningnum mm-hmm. þannig að þegar fólk verður þunglind þá fer sköpunarkrafturinn framkvæmdarkrafturinn og kynorkan þetta fer saman, þetta það sama mm-hmm. en á kynorkunni þar hvílir svo mikið skömm og eiginlega alltaf því ég að tala við kallmenn þar segjum þú varst í hérna segjum þú varst í grunnskóla, fórst í íþróttatíma ferð inn í klefa og sérð annan strák með kannski starra tippi eða eitthvað, ert bara wow, þvist, og finnur eitthvað þvist, hvort sem þú finnur eitthvað ekki þá bara, býtu, ég ekki hommi það strax komið skömm þarna, mm-hmm. næsta skipti sem sérðan, bara þegar þú hugsaður tippið á honum, þá komin eitthvað smá, hérna, býtu, ég eitthvað skrýtin eða skilur þið mm-hmm. og næsta skipti sem sérðan þá bara eins gott að enginn veit þetta og bara, það mjög eðlilegt að allar manneskir hugsi bara hvernig væri að vera með konu eða manni eða fleirum. Mm-hmm. Þetta bara hluti að ég vera manneskja og finna. Mm-hmm. En fyrir menn, yfirleitt, ef eins svona hugsun kemur, þá bara, oi, ég ekki hommi, sko. Þetta svo ríkt að búið að kenna svo mikið mönnum og þeir megi ekki finna neitt svona. Og ég las rannsókn, það sem að ég man ekki hvort það var 75% af fólki dreymir einhvers konar hópkynlíf. Þetta snýst ekki og þú þarft að komast í hópkynlíf, þetta snýst dýpri kennt að vera að finna, að vera partur af, skilur, þetta er, mm-hmm. þetta er dýpri kennt svo spilast hún út í kannski svona hugsun mm-hmm. En þannig að ef þú ert í sambandi og eitthvað tíman heillast að ég mynd segjum þrísom eða eitthvað leifir að hugsa svona þá bara byttu þarna, býtu að langa mig að halda fram hjá konu minni það komin skömm, skilur þau þannig að hver einasta svona litla kend eða hugsun sem við vogum okkur að vogum okkur sem að voga sér að koma inn í hugan okkar við þarna felum hana, við stimplum hana sem skömm en hún hlæðist utan á kynorkustöðina skilur þau, þannig að þetta er svona baggar mm. skilur þau mm-hmm. þannig að hérna leið og fólk fær bara leiði bara, heyrðu, ég má bara
ímynda mér að vera í að gera þetta eða vera með mönnum eða vera bara þeist klæða mig eins og kona þeist eða um leið að þú frelsar þessa parta af þér mm-hmm. þá fer þetta hluti að þér. Það er náttúrulega misjant hvað við erum með inn í okkur en við erum öll kynorkan okkar þetta er kjarnin sem við líkamann eins og kamína mm-hmm. þetta er kjarnin í eldinum okkar þessi orka þetta er lífskrafturinn okkar nema þegar það er svona skömm á hann bara ég má ekki gera neitt ég má ekki horfa á konur ég má ekki horfa á menn, ég má ekki þá erum við að hlaða ón á þetta þetta svona, svo það bara rosalega misjönt hvernig við erum en þetta hjá ótrúlega mörgum mönnum bara svona, vau, þetta grínast og það kemur upp í trepinu eitthvað skipti sem þú þetta eða bara alls konar, af því að við erum öll bæði veist, þú ert af móður þinni og föður já þú ert í rauninni átt þú veist, í svona andlegu fræðanum og jókufræðanum, það ertu helmingurinn maskulin og helmingurinn feminin og ég til dæmis rosalega maskulin en ég líka feminin, þú veist, þannig að það skiptir mjög máli að vera í algjörum balans, en fyrir menn þá eru þið yfirleitt bara algjörlega maskulin og þið afneitið algjörlega feminin hliðina á okkur og þá eru þið að afneita helmingurinn af ykkur parti, að því að þessi partur hann þarf að fá að vera lifandi í þér að því að þarf að vera harmóni í kerfinu þú ert líka, þú ert líka mjúkur, viðkvæmur, lítill þart knús þú veist, allt þetta sem við segjum alltaf konuna þurfi þið þurfið þetta líka að þið þurfið að fá viðurkenningu og fá leyfi til þess að finna þetta og sérstaklega í okkur sjálfum þannig að, já algjörlega, ég hefna Ég held ég sé meiri áttina feminin orku heldur en kall orku þó svo ég sé mér svo sem bæði, sko en þá finn ég alveg fyrir henni líka, sko Já Og já, þetta eru mjög góð punktar en að við erum reyna að bæla niður út af því við tölum að vera einhver rangar hugsanir, eitthvað svoleiðis en þetta eru hugsanir sem gerur okkur mannlegt og við bælum það niður, þá bælum við kynorkustöðun og já, sem kemur að því að við getum opnað á það með því til dæmis að fara í trip sem einhver ákveðna sköpun og svo fram við, ég frétt ekki tjómanda því að sko, persónuleikarnir okkar er saman byggður út úr veist, sem Big Five, hérna, stóru fimm persónuleika þættinni sem eru samvinskursemi, samvinnu þýði það er útkverfa það útkverfa eða einhverfur þá ertu annarkvort, þú veist, félagslindur eða þú ert meira að fara orku af reyn samvinnu þýði að annarkvort ertu vinnur mjög vel með þau fólki og ert með mikla samkennd eða þú ert bara svona smá challenging í samskiptum og þú ert bara svona meira mínleiði að þínleiði sko síðan það samvinskusemi bara svona að þú fílar skipulagningu og dugnað og bara svona þú ert svona samvinskusamur síðan það opið fyrir reynslu og reynda taugaveiklun líka taugaveiklun bara hversu næmur og ert fyrir neikvæðan tilfinningum sem konur sko konur skora aðeins herri en kallmennar með alltali og síðan það opið fyrir reynslu sem sköpunargáfu en að vitin og þetta eru semst þættir í sem mynda upp okkar persónulega og ég var að heyra að með einu svona trippi þá gætu eykst þessi sköpunargáfan þáttur að opið fyrir reynslu þáttum bara heilan helling sko. Já. Sem ég finnst mjög áhugavert því það ekkert rosa haggalegir þessir þættir sko. Nei. Heyri, mér langaði til að trubla ykkur aðeins til að þakka styrtaralnum podcastins, Kristall Það bara ekkert betra en að fá sér kristall. Ég mæli með þessum græna enn í dós og þessum dökkgræna í plasti og þetta svona gos hollafólksins og það sest hverju drekka kristall. Að lokum, þá vil ég þakka Súma kærlega fyrir. Þetta svona fyrsti staður sem kemur upp í huga minn þegar mér langar að fara eitthvert og fagna og eiga í einstakri upplifun og borða leið hollan og góða mat. Þannig ég mæli með því að fara á Sumac eða viljið fagna einhverju tilefni. En annars vil ég bara leið og ég þakka þessum styrtaralum og þessum styrtaralum sem ég nefndi í byrjun og koma fram á milli í YouTube-vídeónum að þá vil ég þakka ykkur kærlega fyrir að gefa ykkur tíma til að horfa af því að ég mjög þakklátur fyrir það að þið sé að verja ykkar tíma í að horfa og hlusta á 24/7 og án ykkar þá væri ég ekki hér og fengi ekki tækifæri til að gera þetta áfram þannig að bara takk kærlega fyrir og hérna vonandi að þið njóti vel Þetta alveg ofboðslega beneficial þegar haldir rétt utanum Já, eins og þú talar áðan Já,
Þannig að hérna og þessir þættir eru að skipta þessi sköpunagáfan. Við erum öll skapandi. Þetta bara eins og ég segja á lífsorkan okkar. Já, já. Og þetta var aldrei skapandi. Að vera skapandi bara þvist, að tala já. Eða þvist, I don't know, bara allt skilur við. Að leiðum okkur að við erum svo ófrjáls í okkur, við erum svo föst í alls konar að eiga vera eitthvað eins og mamma og pabbi finnst að við erum að vera við erum svo rosalega ómeðvituð karakterina og hérna öll hlutverkin sem við erum búin að hlaða utan á okkur sem er ekki við hver ertu ef að allt tekið af þér hver ertu ef að allt tekið Það maður bara nakin og flestum líður ekki vel þegar þau eru nakin annakkuð. Nei. Hvað ertu þegar börnin eru tekin eða foreldrarnir það sem þú ert, Beggi Ólafs? Það sem ég geri eða eitthvað svona skilgreiningar, eða við getum ekki gert það lengur eða þú veist, alltaf þessar skilgreiningar. Já, og þegar við tökum allt þetta, þá svo, þú veist, fólk sem eru bara, þá ég ekki neitt. Já. Einmitt. Ertu þá bara ekki neitt? Þetta, þú veist, þú sem koma að þessu. Algjörlega og að maður sé bara manneskja. Já. En margir lifa í hlutverkunum. Já, já. Þannig að fólk svo mikið að lifa út úr sér. Hvað gerist þegar hlutverkin fara síðan? Sérstaklega að hengja eitthvað eitt hlutverk eins og við sjáum með bara einstaklega sem fara í atvinnumennsku íþróttum og svona. Ég bara atvinnumaður sem kemur heim, ég ekki atvinnumaður lengur og bara kemur einhver tilvist að krísa, sko. Já. Þannig að þú veist, ég held að maður sko skilgreina sig frekar sem manneskja sko og kannski víðari skilningi ef ég atvinnumaður í fótbolta ég einstaklingur sem hugar að heilsunni minni og hreyfingu út af því að ég finna að gera mig gott eða þú veist, já. Þá allavega þú hættir í fótbolta þá ertu enda þessi já, einstaklingur já, einmitt þú veist, ég heiðarlegur eða eitthvað svona auðvitað getur brotið það og fara á móti gildunum en þetta samt svona meira hver þú ert og það kannski víðar á, það ekki sem ekki krísa því þetta bara hver þú ert sem einstællíkur ekki eitthvað sem þú gerir sem þetta taka frá þeir bara já. Allt í einu skilur mig Já, það svona ég til dæmis var fatahönnuður og þegar ég fekk brjósklos og hérna gat ekki lengur, ég var svona silkiprentari Já og þegar ég gat það ekki lengur, þá bara hrundi tilvista mín, bara hvað ég án þess, þetta er allt já, þetta er innkoma mín, þetta er lífsviðværi mitt þetta er ég og þá hrundi bara tilvistin og svo því ég spur svona, hvað ertu? Já, ég heilari og ég jókakennari en núna þá svona, þegar ég spurt hvað ertu, þá þessi fyrsta sem kemur til mín, bara, ég allt og ekkert já. Vist, ég bara ég elsku blóm já. Vist, já. Bara ég það já, ég það rosa mikið þegar ég hugsa blóm mín alla daga, ég elska það rosa mikið þannig að við náum svona að vera bara við ekki að hlutverkin að það algjörlega það þetta hjálpar okkur þar að já, komast þangað klálega. Og þá kannski líka erum við minna að hengja okkur á okkur skilgreiningar sem getur haft áhrif á okkur skilgreiningar, á okkar hegðun sem okkur líður ekki vel með eða við þurfum að breyta með eitthvað svo liðis þannig að þetta mjög áhugavert Já, við vorum búin að tala trippin, að þetta kannski 4-6 tímar sem fólk fer í þetta. Já, 4-6 tímar, svo hérna, já, 4-6 tímar, svo til dæmis þessu ketamín, það líka eitt sem að ég að læra í náminu. Já. Ketamín notað, sem sagt, við þekkjum það sem hesta deyfilif. Ok. Það notað upp á landspítala sem hérna deyfilif og ketamín, það að koma sem sagt, poppa upp ketamín klínik út allan heim það ótrúlega magna, það gefið í æði eða vöðva til dæmis og það bara klukkutími og það svona algjört rísett á taugakerfið og ketamín það sem mest beneficial fyrir hérna akut sjálfsmórs ástand það og já, ég svona held mér að segja þetta, þetta svo viðkvæmt hérna svæði, en ketamín fyrir fólk sem í alvarlegu sjálfsmórsauleðingum, það getur algjörlega strokað það út. Ketamín ótrúlegt lif í therapíformi þegar haldið utanum sem sagt, fólk í þessu ástandi fyrir kvíða og þunglindi. Það ketamín getur bara mikið af þessu en sérstaklega ketamín það getur bara strokað út þunglindi á einu sessjóni
og eins og ég segi, þetta ekki töfralaust en þetta eru efni sem að koma þetta mun allt koma fyrir það síðar og þannig að þvist, mér finnst vert að segja frá þessum efnum og hvað þau í raun að gera og hvað þau eru ótrúlega beneficial fyrir samfélagið okkar síðan notur rétt mm-hmm. Algjörlega En svo ketamín nota líka á jamminu þvist, og ég hef ekki prófað að þvist, ég hef ekki prófað sjálf þannig ég hef prófað að í meðferðaformi að fá það í vöðva og það svona disassociative þannig að segjum að ég hef orðið fyrir einhverju hræðilegri reynslu bara rosalega hræðilegri reynslu og fæ ketamín þá hægt að spyrja mig út í reynsluna hvað segir þess að hvernig ef að tala þetta aðeins þá geti ég sagt já, vau, hérna ekki talað hana algjörlega disassociated, skilur þau bara já, þetta búið rosalega erfitt fyrir mig og ég fæ þetta nýja perspektif og þú tekur það með þér út úr ferðalæn og það eins og með MDMA það sem að kemur upp þú farið þetta nýja perspektif, þessa nýju sýn og nærðið að fara inn í momentið algjörlega og fara í gegnum það án traumans, án þess tilfinninga hleðslunar sem hefur fyllt þér alltaf og tekur það með þér út úr því það það sem að eins og ketamín og MDMA að gera Þetta mjög áhort með þú veist þessar sögur sem við draugum úr þessum vendipunktum með þessum áföllum sem við tökum með okkur í lífið og stundum fylgjað við þessum sögum bara í mörg ár þegar það einhver merking sem við drógum úr henni og ég veit hlumist líka, veistu hver James Pennebaker Nei, hann var reynda með svona hann var ekki með hugvíkandefni, hann lit fólk sem skrifa sitt mest áfall þrjá dagi röð í 15-20 mínútur senn og bara hleypa öllu, bara dýpstu hugsanir og tilfinningur um það og hann lit fólk skrifa endalaust og vanalega var þetta frekar uppsetting í augnablikinu bara erfitt en síðan liðu vikunar ekki leiðum bara betur, þá eru færri læknisheimsóknir, ónámskefri í miklu betra standi og af því að þau náðu og hafa tengsl sko milli þess, hversu mikið þáttakandi skrifuðu eins og þau skildu upplifunina og þetta gerist út af þessu að ég dreg þetta úr þessu eða það var eitthvað samhengi í upplifunni því betur vegnaðum í framtíðinu að fyrst það sem var ekkert samhengi þannig að því meiri skilningur, því meiri merking því hugsalega betur fungerir í framtíðin og ég get ímynda mér að það sem þú varst allan að lýsa með hérna, MDMA að það hjálpar er að komast þangað kannski án þess að upplega þessu massífu neikvæði tilfinningar þegar þú ert að eiga við það eða fyrst já, þetta mjög áhugavert já, það já, þetta ótrúlega magnað og áhugavert og hérna, ég og Haraldur Arlands, geðlæknir og Lilja Sif, sálfræðingur við vorum daginn fyrir svona mánuði eða tveim mánuðum það var hérna málþing sjálfstætt starfandi sálfræðinga ég vil hafa mætt svona milli 20 og 30 get ímyndi mér en það voru 60 núna og við vorum sérst í pallborði að ræða þessi sérst framtíð hugvíkvæta efna fyrir sálfræðina á Íslandi og það voru 60 sálfræðingar að hérna þannig með okkur og þau ætliðu bara ekki að hætta að spyrja þetta var ótrúlega magnað og Haraldur hérna setti bara lista upp á glæru og sagði þetta eru efnin sem að þið munu vinna með í framtíðinni og það bara þannig þannig að þetta er að fara að koma eftir nokkur ár og það munu allir sálfræðingar vinna með þetta beint eða óbeint eða svona margir myndi ég halda En þar maður er til dæmis bara sílósýpin þú myndi vilja að fara í síl ef einhverju áhuga sem er fyrir það er það bara fyrir fólk sem hefur lent í einhvers konar miklum áföllum eða líður illa, er þetta líka fyrir fólk sem kannski er ekki meðvitað eitthvað eða langa til að sjá hlutin öðru sig og svara af einhverju stóru spurningum eða þú veist, hvað er ég myndi segja sko að það kallar á mann það finnst mér svona aðal það verður að kalla á þig eða svona, minnst það skipta miklu máli fólk er eitthvað, ég mér líður svo vel já, bara Okay. frábært, eða líður svona rosalega vel hérna bara æðislegt þá enginn að fara út ef þetta kallar á þig, þá þetta kallar á þig fyrir ástæðu og þá myndi ég skoða þetta ef ekki slepptu því það held ég að sé essensin ef það kallar á þig það eitthvað resonance innra með þér sem að er að kýtla þig að skoða þetta þá myndi ég skoða þetta það þarf ekki þetta, þegar ég fór í fyrsta skipti þá
hélt ég að ég var búin að vinna úr öllu mínu mér leið rosalega vel þegar ég byrjaði á þessu ferðalagi mér leið æðislega vel, það var ekkert sem að ég var svona, ég verð að fara út á þessu Veist, ég bara fór til hvað til maður ætlaði bara að prófa allt Veist, ég bara, ég tilbúin að prófa hvað sem og þannig fór ég inn í þetta þannig að ég var ekki svona shit, mér líður svo illa ég verð að finna einhverja laust þannig að, en þetta kallaði á mig að skoða þetta síðan erum við með hérna microdosing Já. Sem hérna þá tekur við bara örlítlinn skammt af kjöldum með sílósýpinn og það náttúrulega allt annað heldur en trippið Já. En sem maður heyrir að fólk sem prófa það þá sé bara svona finnur enga mun en bara svona pínu meiri birta Já. Svona ljósara í svona skynjun og Já. Sem kannski þrýstum er líka í þetta meira í þetta núvistar ástand Já, það sem að það gerir svolítið það dregur mann svolítið í núið Já. Og það það sem að það gerir og það sem að fólk er mest að mikrodosa er sílósýpinn og LSD Já. Og mikrodosa líka LSD ég held að svona sílósýpinn sé algengara Já. Og ég lýsi svo oft svona tökkerfið, svona svo snúra og svona hanga nöllungar í snúrunni og hérna mikrodosi svona lyftur undir nöllunguna og síðan trippin klippaðu af þannig að snúran þetta tökkerfið okkar sem á að vera enn í slaka þvist og síla sem gerir, gefur að gefur slaka inn í taugakerfið þvist að hangir allt í því fólk sem að mikrodosa það flestir svona held ég 95% af fólki það finnur bara einmitt svona bara þessa tilfinningu bara svona það sem að flestir segja bara, ég finn ekkert en það eitthvað þvist það er mikrodosing, það átti ekki að finna neitt í rauninni, átti ekki en það eitthvað, þú ert léttari öldra vakna ég hef heyrt hérna, ég búin að labba sömu leiðin í 10 ár, ég var aldrei búin að taka eftir trjánunum Já. Að meðfram stígnum eða bara, ég settist í fyrsta skipti með börnunum mínum á gólfiðinu stofu í stæðan fyrir að reka þau inn í herbyggi með dótið þeir svona litli hlutir sem eru bara svona í mennskunni, bara svona venjulegir. Ég hef heyrt fólk sem hefur verið með vefjagigt, það hættir að fara í sterasprautur eftir að byrja að mikrodósa. Fólk með trætt, enginninn hverfa í nokkra klukkutíma þegar mikrodósar. Fólk með mikrunni, klostur, svona höfverk, það losna við það. Óbáslega mikið kvíða og þunglindi hefur fólk verið að prófa þetta við. Og kreativity, veist, mála, semja, veist, alls konar. Þetta virðist sko eins og við tölum hérna varandi frelsið sko í byrjun. Þetta virðist gera það sem allt bendir til þess að við okkur líður sem best og við funkar sem best að það það að við erum til staðar þar sem við erum, hvað sem við erum að gera á því augnabliki. Það við erum ekki að hugsa fortíðina, framtíðina, við erum bara að upplifa. Yeah. Við erum svolítið að sjá lífið með augubatsins sem má segja að einhverstaðar við værum allt okkar líf að leita því ástand það væri útópían sem við værum að leita Já. Og þannig að hafa allar sér áhyggjur og vera bara börn og leika okkur og sjá lífið Þetta virðist vera þannig ég er búin að tala þig og búin að tala Óla Stefán sem í dag, hinn í podcastinu þetta virðist þrýsta hann síða ástand Já, og ég bara eins og fyrir mig veist, ég orðin miklu, hvað að segja barnalegri en ég var veist, ég orðin bara frjálsari í mér veist, þarna ég bara orðin einfaldari þvist, einfaldari einhvern veginn í mér þvist, og líka sem ég sé að hérna Haraldur sem sagt, hann sendi mér í daginn svona einhverfu rófstest og því meira sem að ég svona fer nær sjálfur mér og hreinsa því meira er ég hérna einhvern veginn svona frjálsari í mér og þá held ég svona sem ég að hugsa, kemur í ljós einhverju svona einhverju tendensa sem í mér sem að ég að búin að sem sagt, ég er búin að læra vissa hegðun, þú lærir hegðun í mennskunni þinn, já ég þarf að, því ég kem tilbaka það þarf ég að vera svona eða get ég verið bara svona, því veist hvað er að meina þannig að við erum búin að læra svo mikið að hegðum og hegðun og ég upplifi fyrir mig að allir þessi hegðun, lærði það hegðun samfélagslega hegðun, fyrir mig hún svona fari í burtu og ég að verða meira bara eitthvað sem ég sem að er líka badn því að þegar við erum fullorðin þá heldum við að við séum bara fullorðin
Það er ekki satt. Nei. Veist þannig að ég að nálgast, búin að nálgast svo mikið, miklu meira barnið innra með mér mm-hmm. og tengjast því og get það verið, það svo miklu meira frjálsari í mér. Get verið bara barnið sem ég þú veist, ég get bara grátið því ég finn fyrir því hreyfast innra með mér og mm-hmm. ég segi það sem að mér finnst eins og barn. Mm-hmm. skilurðu, og maður þarf ekki að vera svona mikið svona, en það það sem gerist hjá mér mm-hmm. Þannig að maður nálgast sannarlega þennan einfalda, batslega eða maður getur það, maður vill það ég vill það mm-hmm. Þennan einfalda, batslega stað og veri bara svona veist, í lífinu núna mm-hmm. það það sem ég vill fyrir mig mm-hmm. veist, ég elska að gera það sem ég að gera núna og vera hérna núna og vera þar sem ég og elska að gera það mm-hmm. Það það sem ég fengi út úr þessu. Algjörlega. En hvað hérna, rættu nú aðeins áðan, en hvað eru til einhverjar aðferir að bætiefni eða eitthvað sem svona eins langt frá, nei, hvernig orðar þetta áðan? Eins nála því að vera hugvíkandi efni en samt ekki hugvíkandi efni? Já, hérna Family Constellation, sem ég sagði frá. Já, það er ótrúlega merkilegt og hérna, það hérna í Goop-seríunum sem eru á Netflix, ég held að sé Love and Sex, svona sérsería. Mm-hmm. Ég bara búin að sjá þennan eina Family Constellation þátt. Family Constellation það sem kemur næst því að vera hugvíkandi án þess að nota nein efni sem ég hef upplifað. Mm-hmm. Og þá þetta rauninni svona, já, að ég lýsa því hvernig þetta virkar. Eða, já, þá þetta svona ílega meðferð þar sem að það koma saman einstaklingar sem að geta segjum að þú setti meðferð hjá mér, ég meðferð aðalinn og svo eru auka einstaklingar og þá velur þú þennan einstakling til að representa mömmu þín og til að representa pappa þín og til að representa sískinu þín og svo fer að spilast út milli einstaklingarna svona dýnamíkin sem að er í gangi í fjölskyldinu þinni sem að er kannski óheilbrigð og hérna og þarna hægt að leysa eða sjá dýnamík, svona toxic dýnamík sem að svona er bara einhvern veginn í fjölskyldinni og jafnvel aftur í sko, aftur í ætliði þá hérna þannig að þetta ég að læra í náminu mínu alltaf að leggja áherslu á og langar að vera, eða ætla að vera með svona meðferð mm-hmm. þar sem að hérna þú getur komið í Family Constellation og það svona, eiginlega nánast eins og andi fólksins sem að eru mamma þinn og pabbiðin komi í fólki sem að er að hjálpa okkur að gera Constellationið og þetta náttúrulega þetta skrítið og kannski fyrir fólk sem að er ekkit mikið inn í svona skrítnu og orku og svona, það hljómar þetta eins og eitthvað bull en þetta allavega svona það magnaðasta sem að ég hef upplifað svona í heilunar í öllum þessum heilunarfræðum öllu sem að þú getur gert til þess að leita heilunar þá svona psychedelics það sterkasta svo þetta svona nært sterkasta finnst mér mjög hóðvart og eitt sem að langar að segja frá já. Hérna, veistu hvað Johari Window er? Já, já. Ég veit hvað Johari Window er ok, já. Gaman, út fyrstu sem segi já, já. Sem sagt Johari Window það eru þessi fjórir hérna kassar já. Og það hérna known self, það sem allir vita þig og þú og svo hérna parturinn þar sem að blindspotið þín eru mm-hmm. og svona, ekki bregst alltaf svona við, ég ætla ekki veist, hérna, sem að fólk segir okkur ekki veist, en hérna, við vitum ekki aðri vita mm-hmm. svo kassin þar sem eru lindamálið þín mm-hmm. sem að þú ætlar að fara með gröfina það eru kendir og eitthvað sem þú hugsar sem skammast þín fyrir og, hérna, og svo unknown self mm-hmm. parturinn, sem að þú veist ekki og engin veit og það er, hérna, það er þetta kjallara herbyggi sem að er búið að smíða fyrir hurðina og hérna og múra og mála yfir þess, þessi partar sem að en psychedelics eru kraft mesta og oft eina leiðin til þess að penetreita unknown self svæðið að því að við erum með þess, sérstaklega þegar mikið tróma og alls konar, þá eru múrarnir svo rosalega sterkir og búin að standa sig í öll þessi ár, að það er ekki hægt að penetreita inn í þetta svæði Mm-hmm. en þannig að með þau styrun réttu utanumhaldi með psychedelics þá kemstu inn í unknown herbergið mm-hmm. og þá getum við tekið það sagt, og þá hérna þeir, þetta er svona og það svona minkar unknown hérna mm-hmm. skilur, við vinnum með
Já, og sem sagt, til þess að minnka hina kassana þá þarf þetta að hafa eitthvað til að tala við, eitthvað til að treystir og líka fólk sem að bandir á blindspotið. Já, já. Það rosalega mikilvægt mm-hmm. að eiga vini sem að kóa ekki með þér sem eru bara en þú. Já. Að hvað það sem þú ert að tala með einhver pyrrið þig, býttu okkur hann að pyrra þig, hvað það í þér sem hann að spegla. Mm-hmm. Veist, þannig að maður þarf að hafa þannig fólk, svo þarf maður að hafa fólk sem maður tristir að segja það sem inn í þér sem það ætlar ekki að segja neinum. Mm-hmm. Þá minkar unknown self, skilurðu, mm-hmm. og svo svona sagadalings, það er svona oft stundum eina leiðin að komast inn í þann part. Mm-hmm. Þannig, svo skiptir mestu máli að halda vel utan það sem að sést þar. Já, algjörlega. Og þá þekkir þú sjálfa þig betur og þá ertu líklega þess að vera í betri sambandi við sjálfa þig og annað fólk og líða betur. Og Já, líða betur, vera frjálsari í þér. Já. Þekkja, þú veist, ég segi oft bara, við erum eins og eitthvað bíll eða eitthvað tæki sem þú færð, þú kaupir eitthvað tæki og svo svona bæklingur sem þú hendir við erum bara eins og bíll og við kunnum ekki, við vitum ekkit kunnum ekki á okkur Nei. Og svo bara að vera að keira eitthvað stjórnlist og vita ekkert Vist, það tilfinningarnar okkar og allt innra kerfi þetta svo stór partur af okkur og sérstaklega menn svona eru ekki tengslu við þetta Já, minnst það hrikalega góða punktu líka það svo ég nefndir á það með, sko, að vera með einhverju kringu sem bendir á það sem þú sérði ekki, sko. Já. Endur gjöf, sko, þú Já. Veist, þetta fallegt orð, en þú veist, ég, veist, eins og þú talar hvað það sem að pyrraði við samanneski, hvað það því sem að pyrraði við hana, hvað það yfirfæra á hana og einhver svona sem bendir á það sem þú sérði ekki sem getur verið kannski vont að vita en mjög gott og þess að vilja er vel. Já. Og út að gefa endurgjöfuna ekki vegna þín vegna, heldur vegna þeirra vegna. Já. Og líka samanskapa hafa einhvern hóp eða einhvern vin sem getur bara gjössalega bara skjaldið þig. Já. Og bara sem út treystir 100% og bara, mm-hmm. ég held það sé mjög mikla ávinningar í þessu tvennu, sko, að hafa svona fólk í kringu sig og þá ertu ansið góðum málum, sko. Já, það ekki bara ávinningar, heldur er þetta svona bara alveg, myndi ég segja nöðsynlegt, af því að við, þessi echo chamber sem við erum alltaf í, þvist, og við erum með sama fólki sem bara þvist, samþykir það sem við segjum já, já. Og þá fáum við aldrei hennan vöxt þvist, að, hérna, og þegar við komumst upp með það, kenna ykkur öðrum eitthvað, þvist, það ertu fastur í fórnarlambinu mm-hmm. og ég er búin að vera í svona 12-spora samtöngum í 14 ár mm-hmm. hérna, svona meðvirkni samtöngum og núna á ég eiginlega bara fólki sem næst mér bara félagar úr því samfélagi mm. þannig að ég fæ aldrei þú veist það engin vinur eða vinkunni kringum mig sem að kóar með mér þú veist við erum bara svona já ok, hvað er hann að sína, hvað heldur hann sé að sína þér hvað er það sem er veist, þannig að ég er búin að vera í þessu í svo mörg ár og þetta svo beneficial mm. að því að þá fæ ég aldrei að komast upp með að vera föst í fórnarlambinu Nei. Að því að það er alltaf þetta er allt fólk sem er svona en þú hver er þinn partur í þessu, mm-hmm. skilurðu þarna, það er ógeðslega óþægilegt alltaf, mm-hmm. alltaf skarra og skarra með áranum af því að maður er svona hættur að þú veist, maður er ekkit bara en þessi, maður er bara svona að býtu hvað er ég ekki að sjá eða af hverju þú veist, skilurðu í stæðan fyrir að fara í vörn en þarna er að líka eru þau svona knýjaði til þess að axla ábyrgð sjálfur, já. En ekki spila þessum fórnarlamb Þannig að það var. Er mjög mikilvægt fyrir alla að finna sér eitt svona potara. Algjörlega, maður veitir ekki af, sko, maður vill ekki hafa bara jáfólk í kringu sér, sko. Nei, það er ekki gott. Alveg klálega, en hérna, eina spurning sem það var andið einhver svona bæteefni, ég meina svo kakó og Lion's Mane og Já. Reisi og svona, er þetta ekki mjög gott fyrir taugakerfið og heilan og... Jú. Er þetta eitthvað sem getur þýst okkur gert... Eitthvað í áttin af? Já, sko kakóið, það eru örglega allir núna búin að heyra kakóseremóníur. Já. Og kakóið er hérna, þú veist, það er rosa gott, þú veist, hérna eins mikið og það er nota svona spiritual og allir að setjast í ringagólfinu. Það er kakóið bara superfood eila, mm. þú veist, það er rosa mikið magnesíum í því mm. og hérna hjálpar fólki við safn, þú veist, það örvar í reyni, hvað maður að segja, örvar blóðrásina því að það, þú veist, hjálpar blóðflæðinu. Þannig að kakó ótrúlega mikið superfood og ég myndi hérna mæla með fyrir það sem eru forvitnir að prófa að kaup sér kakó mm-hmm. og fá sér kakó bolla mótnana, svona ceremonial kakó í staðin fyrir til dæmis bara kaffi. Mm-hmm. Það er ótrúlega potent
Og Lion's Mane, alltaf mælt með að taka Lion's Mane sem að er sveppur sem heitir ljónsmakki og hérna, það er hægt að panta svo leis, alvöru svepp, það er fyrirtæki í borgarna sem heitir sveppasmiðjan og þú getur pantað Lion's Mane grow kit og rækta þinn eigin Lion's Mane og þau eru með fleiri tegundir. Það mjög skemmtilegt. Og svo mæli ég með að horfa mynd sem heitir Fantastic Fungi. Og hún um sveppina hún bæði ótrúlega falleg hún svona cinematic, þú veist hann mjög flott skotin fræðileg og skemmtileg alla þessa sveppi sem að eru bara þeir eru bara ótrúlega mikið medicine á sinn hátt og reishi, cordyceps, shiitake þetta allt hérna, flesti sveppir sem hægt að kaupa hjá önnurósu til dæmis hennar Það er hægt að kaupa svona sveppabóka, veganbúðinu er hægt að kaupa Lion's Mane, tinktúrur og já, og hérna svo til dæmis að ef fólk eru mikrodós á sílasipin þá gott að taka nýja sín með, nýja sín og Lion's Mane. Það hjálpar sílasipin að penetreita í rauninni inn í dýpra inn í taugakerfið til þess að hjálpa að þvist slaka. Þetta snýst allt að búa til fleiri og fleiri moment þar sem þú nær þessu ástandi Vist, í samfélaginu dag svo mikil kyrsla, svo mikil hraði og svo mikil áriti að taugakerfið, fólk bara í spennu yfir alla nóttina þess að allir geta ekki sofið, taka svefnlif þannig að þessir hlutir hjálpa okkur að sleppa tökunum ímynda að sumir eru bara alla nóttina með þeir sofandi bara með bara algjöra spennu í kerfinu það bara eins og sími sem í hleðslu allan sólarhringin, hann bara og brenni yfir og, úst, og líka það sem maður ég held að þetta væri bara svona on off taki þetta náttúrulega bara sem byggist upp og bara úst, í þessu ástandi bara yfir langan tí úst, maður hefur alveg upplega augnablik sem maður bara úst, ég hef alveg upplega þegar maður er að testa sig og svona, ég hef upplega bara, ég er tvær vikur ok, ég er ekki fara að höndla að það verið þessu ástandi núna næstu mánuðina, þá bara mun ég endi í einhver rugli þannig þú veist fólk á alveg svona tímabil, skilur við en að vera í því tímabili, yfir langan tíma yfir mánuði ár ég þetta er, já ég veit að þannig að bara, þú veist, ég segi bara fyrir hvert taugakerfi þú veist, ég sé núna fólk bara svona eins og lífkerfi eða taugakerfi þannig að fyrir hvert taugakerfi að reyna að koma því við sem oftast yfir daginn eða yfir vikuna, að fá moment þar sem þú bara hvað er það, þú veist, bara allt sem að færði til þess að gleyma þess má bara að púsla eða hnýta flugur eða hvað, þú veist, hvað elskar að gera hvað elskar að gera ég elska að umpotta til dæmis ég bara, ef ég finn, þú veist ef ég stressuð eða eitthvað þá fær ég að umpotta þú veist, það gerir svo mikið fyrir mig bara umpotta, molda gólfinu þú veist það fyrir mig mín svona hugleysla þá detti ég í þetta ástand bara ég bara elska það og, hérna, og þá svona fer tíma og rúm þannig að allt hvað sem að hver getur fundið fyrir sig þar sem að tíma og rúm gleymist elda eða bara skiptir ekki máli það hugleysla er ekki að sita eins og einhverjum jóki hugleysla er að leiða hugan úr hestastóðinu hérna, í bara glemma sér. Ertu ekki að koma aðeins inn á líka bara flæði hérna að fara í sónið eins og flestir kannast við, þú veist að En það sem ég að leggja áherslu á að í þessu burnout samfélagi ástand sem við erum í, hvað getur hver og einn fundið fyrir sig til þess að þó þú náur þessu flæði bara 5 mínútur að því aðeins í þessu ástandi nær taugakerfið að fara að laga sig og ég segi stundum svona taugakerfið, þetta svona eins og hérna, svona litlir svona kallar eða svona dvergar eða álfar sem ætla að fara út þú veist að lagagirðinguna og mála og mála gluggana og græja og gera allt kerfið en þeir fá aldrei að fara út þeir eru bara fastur inni því að við erum bara busy, bara nei þú veist, við hleypum þeim ekki, skilur við þannig að bara hvert moment sem að, við slepp og gefum eftir þá fá þeir að fara og gera við, lagakerfið, vinna veist, mála gluggana og gera gerðinguna veist, svona lífkerfið okkar en lífkerfið fær ekki að laga sig að því að við erum bara harkar sex að hæfustu lifa af, bara hraðar, meira betra og svo brennur kofin já, svo brennur kofin wow.
Þetta er svo, hvað góti hann eftir eitthvað maðurinn fórnar heilsunni fyrir vinnu og... Það það sem ég var reyna að segja á það. Borgar síðan ógislega mikið pen til að laga heilsunni. Ég var reyna að segja þetta á það, ég bara vissi ekki hvernig að þetta segja það. Ég var bara, æjana, þú veist, þú borgar sönd eitthvað. Þú ég að skilja það, já. Þetta var það sem ég var reyna að segja, já. Bara það þannig. Veist, þannig að, bara, fyrir hvern nátt, bara hvert, bara þú verður, þú veist, þú verður að taka þessa ábyrgð á þínu lífkerfi að búa til þessari moment, veist, bara eitthvað upp á slagið þetta í bílnum eða, veist, það skiptir ekki máli Nei Fyrir mér þetta svona pínu kuldin Já kuldan, Hann bara ekkert sem þrýsti það mikið Ekkert sko Það fæ sjóin Það var ekki annað sko. Sko ég bara, veist, að koma Ég fyrir flót, svona flót Ég farið kvöld og ég fyrir hverju einustu viku Vatnið náttúrulega algjört magic Við erum 70% vatn og fari í flot að leggjast og þú veist það bara þú farið svona hérna þvist flot sem að heldur utan lappirnar farið grímu yfir og svona hangklæði ofan á þig og þetta það veist í alvörunni þetta bara þú bara tínist í tíma og rúmi svo fólk svona þerapistar svona að halda undir þig og hreyfa þig aðeins og maður bara þetta ótrúlegt þannig að fyrir mig ég fer í flot hverja einustu viku Það ekkert sem að... Svona flót, hvar fyrir maður þetta? Ég fyrir hérna í áltanestleg, klukkan 7:30 á 50 og var að byrja 30 núna. Okay. Og, hérna, og það eru nuttarar sem eru með þetta, þau eru bæð, þau eru öll nuttarar, þau eru flót þerapistar, þannig að þau veist, vinna sem nuttarar og eru búin að læra svona þerapíu að þau veist, reyfa mann og... og þetta ótrúlega magnað og bæði flotið þess, þá ertu í hlývatni og svo að fara í sjóin það er, hérna, það er eins og sjórin ég upplifin sem bara svona bara sjúi allt úr þér og maður onn í sjónum bara svona veist, þetta ótrúlega kraftmikið þannig að bara allir sem hafa ekki sem eru að lusta, sem hafa ekki fara í sjósönd prófið það og það er hræðilegt en magnað. Það jafn gott og það er hræðilegt. Já, og það eil gott að minna svo að sko, tilfinningarnar og hugsanarna sem koma rétt árnum fyrir sjónir verri heldur nú komin onni. Já, svo þeim eru komin onni, það bara, ég veit það. Bara þessi svona, kannski krefandi hálfa mínútu, en síðan bara leið og mósin sem við tölum á með tilfinningar og hugsanir, sko, eins og Andri Ísmaður segir, sko, bara að gefa stuð fyrir kuldanum, sko, leiðum mann hættir að streitast á móti. Þegar hættir að streitast á móti, þegar hættir, það er að sama í ferðalögum. Og þetta er svo bólgu eyðandi ef fólk gerir sér grein fyrir, hvað þetta er bólgu eyðandi fyrir bara fyrir hérna ég nefnilega þegar ég fekk hann á brjósklósið og hérna misti hérna identityið mitt sem fata hann niður þá fór ég í sjóun okkur einasta degi ég búin að vera í sjónum í nokkur ár ég fór okkur einasta degi og það var bara eitthvað þetta er svo bólguðandi sko fyrir fólk sem með hérna með hvað heitir það vöðvabólgu og svona spennu í bakinu það ekkert nutt eða neitt sem kemst í líkingu við að ná bólgunum úr eins og sjósundið þannig að klálega hvað erum við ekki bara búin að kofra heldig erum við ekki búin að vera flott bara ég held það hei, má ég segja frá því að ég er að opna jókastudió oh my god okay, í kartöflugeymslunum í Ártúnsbrekkunni okay. manstu eftir kartöflugeymslunum herði, þar sérst, þeir eru búin að vera hann í 23 ár svona sjö braggar og það er eiginlega það er ekki búin að vera neins starfsemi og ég var að fá eitt breggan og er að opna Eden Yoga Studio þar þar sem að ég verð með allt mitt magic þar já, ég ógislega spennt sko. Og hvenær opna það? Vonandi í janúar, febrúar, mars ég ætla að mæta oh my god, og veistu hvað ég er með? Hvað? Svona silki sem að hanga úr loftinu þar sem hún ferð í silkið þetta svona eins og trapís ok, þú færið svona silki þá færið þú í svona kokún og það svona pínu eins og fljóta í vatni og síðan svona hljóðheilun og svo komum við svona þerapistarnir og svona snertum aðeins hausinn og axlirnar og það svona eins og vera bara í móðurkviði og síðan svona tónlist svona aromatherapy, svona ilmkjarnaoljur, þetta verið mikið magic Vil ég steldi við það og allir að checka þessu á næsta ári í þessu, semst í janúar, febrúar, mars eða hvernig sem þetta kemur Já. Já. Algjörlega, Sara, það fór henni að hvort að við kallaði, hvort vildi vera kölluð bara alveg saman já, bara bæði, þú ert bara sem þú ert takk einnilega fyrir bara rútrúlega gaman að fá að tala við þig þetta og hérna, takk fyrir bara kraftin í þér og hérna halda áfram að láta ljósið skýra Takk einnilega mikilvæg